إن الحمد لله, an realite tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki par sadka so piare Habib, Nour pour Nour, Sayyid al-Alamin, Khatam an-Nabiyyin, Sayyid al-Mursalin, Janab Muhammad Mustafa, sallallahu alayhi wa sallam, ki ankor enn fwa mo pe gagn lokazion pou averti ou kont sa gran fitna, fitna Ahbash. Kari fos serman de Larivier Sitron, Mansour Al-Kazab, finn fer tir enn panflet, swadizan laverite devwale, e ladan inn poz kestion, finalman, kisannla Wahabi? Kifer finn tir sa panflet la? Parski dan sa siper video de Bay Abdul Kader Doubouri, nou finn montre kouma Sheikh Khalid finn amenn mem rol ki enn alim Wahabi, ki pou rod met dan lespri dimoun ki swadizan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pena ilm ghaib. Alor, ki sa alim Wahabi la finn fer? Li finn met lanfaz, li finn manipil hadis Sahih Bukhari, li finn met lanfaz lor "Aap nahi jante". Li pe dir sa plizier fwa, "Aap nahi jante". To pa kone. Zis pou fer konpran ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pena ilm ghaib. Sheikh Khalid finn amenn mem rol, etan done ki bann Ahbash zot kont ilm ghaib Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot pa aksepte ilm ghaib Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Sheikh Khalid finn fer parey, li amenn mem rol, li osi, li finn dir, "Tu ne sais pas, twa pa kone", met boukou lanfaz pou fer krwar ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pena ilm ghaib. Alor, Kari Mansour ki finn fer? Li finn fer konpran ki dan sa panflet la, ki ena boukou bann oulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, zot donn explikasion lor "إنك لا تدري، إنك لا تدري، لا علم لك، لا علم لك، إنك لا تدري" avek "لا علم لك", e zot finn dir, zot tous, boukou bann alim Sunnat Jamaat mem, Kari Mansour finn donn lexanp, finn dir ki zot tradir sa, so tradiksion de seki zot finn dir an kreol, se "to pa kone". Alor, Kari Mansour finn poz kestion, si nou pe tir fatwa kont Sheikh Khalid ki li pa Sunnat Jamaat, parski li nek dir "tu ne sais pas", to pa kone, tousa. Alor, Kari Mansour finn mansionn seki plizier bann oulama Sunnat Jamaat finn explike lor sa hadis de Sahih Bukhari, e li finn dir ki seki zot finn dir, kan tradir li an kreol, vedir to pa kone. Eski si nou pe tir fatwa kont Sheikh Khalid, ki li pa Sunnat Jamaat, li pa aksepte ilm ghaib Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor eski nou pou kapav donn fatwa kont sa bann oulama Sunnat Jamaat? Alor, inn koze, ou kone, mounafik, li vini, li anbet ou boukou, me kan ena mounafikat, parfwa li glise sa. Alor, get dan sa panflet la bien, get bien, frer e ser an Islam, sa panflet ki Kari Mansour finn tire la, Laverite devwale, finalman kisannla Wahabi, inn poz enn kestion, ladan laverite la finn glise depi dan lame Kari Mansour mem ki finn ekrir sa panflet la. Alor, li finn dir ki ena boukou bann oulama, zot finn tradir sa, kan zot finn tradir sa, to pa kone, kouma li donn lexanp, an kreol vedir to pa kone, me apre sa, bannla finn donn enn explikasion ki Allah Taala oule dir par to pa kone. إنك لا تدري، لا علم لك, ki vedir par sa expresion to pa kone ki ena dan sa hadith de Sahih Bukhari. Donk, Kari Mansour finn fini limem dir, sa realite la finn sap dan so labous, ki Sheikh Khalid finn kasiet lakonesans. Dan enn hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki selwi ki volonterman kasiet lakonesans, rod so plas dan dife Jahannam. Alor, Kari Mansour limem klerman par so prop lekritir finn dir ki, dan enn fason indirek, biensir, ki Sheikh Khalid finn kasiet lakonesans, parski li dir ki Sheikh Khalid finn donn zis so expresion literal, to pa kone, san ki li rant dan detay lor seki Allah Taala oule dir par sa expresion, إنك لا تدري, to pa kone ki Allah Taala inn anvi dir par sa. Sheikh Khalid pa'nn rant an detay, li'nn koz zis literal. Alor ki Kari Mansour mem finn dir ki bann oulama pa finn azir parey, zot, zot inn donn bann explikasion ki Allah Taala oule dir par sa parol, إنك لا تدري. Alor, la, li kler kifer Sheikh Khalid finn kasiet sa konesans. Rezon la, li bien sinp, frer e ser an Islam. Bann Ahbash pa aksepte ilme ghaib Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn Morisien an Swis, kan ti dimann Sheikh Mouafak, koleg de Sheikh Khalid, bann ki ansam avek li, dan sa sek egare ki apel Ahbash la, kan enn Morisien ki viv an Swis, ti poz li lakestion lor ilme ghaib Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Sheikh Mouafak ti dir, a Moris pa kone ki sa bann zistwar ilme zati, ilme atai, ilme ghaib, tousala, avek enn gran be-adbi, Sheikh Mouafak finn dir, eski Rasoul kone ki pe pase ant enn misie e enn madam dan zot lasam ferme? Dan enn fason be-adbi, mank direspe, bann Ahbash finn montre ki zot pa aksepte ilme ghaib Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li vre ki, dan enn fason literal, إنك لا تدري vedir to pa kone. Me bann oulama finn klarifie lesoz. Me Sheikh Khalid, li, li pa'nn met klarifikasion, parski si li klarifie ki Allah Taala anvi dir par sa, alor dimoun pou fini dekouver, dimoun zot iman pou fini ranforsi lor ilme ghaib Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e sa pou kont so akida pouri ki ena, ki swadizan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pena ilme ghaib. Alor, expreseman, li finn kasiet lakonesans, enn kiksoz ki bien grav, pou ki dimoun pa kone larealite, seki Allah oule dir lor si vre signifikasion, إنك لا تدري. Alor, pou fer ou konpran sa mie, frer e ser an Islam, mo fer apel a ou sans de rezonnman, zize oumem, ou pou trouve kot laverite ete. Dan Koran Sharif, Allah Taala pe dir, "O Mousa, ki ena dan to lame drwat?" Eski Allah Taala pa kone seki ena dan Mousa so lame drwat? Non, sertennman non. Allah Taala, li konn tou kiksoz. Li okouran de tou kiksoz. Kifer inn dir li sa, se pou donn enn lokazion Mousa alayhi salam pou konvers avek li. Alor, si enn dimoun pran sa dan literal, kouma Kari Mansour mem inn dir ki Sheikh Khalid explik zis literal. Setadir, li la pou met dimoun dan konfizion, pou tir dimoun lor laverite. Vre explikasion an aprofondi ki pou eklersi dimoun, sa li pa interese pou done sa. Nek fer palab, maltret dimoun lor mikro, samem ki Sheikh Khalid interese. Alor, si nou pran sa expresion, sa parol ki ena dan Koran Sharif, "O Mousa, ki ena dan to lame drwat", si nou pran sa an konsiderasion, si nou pran sa literal, be enn dimoun kapav dir, be Allah pa kone ki ena dan lame Mousa alayhi salam, si enn dimoun pran sa dan enn fason literal, be dimoun pou al fer kouf, Pou dir ki Allah pa kone seki ena dan lame Mousa alayhi salam, be dimoun pou fer kouf. E larealite, se ki Allah Taala, kan li'nn dir, o Mousa, ki ena dan to lame drwat, Allah Taala, antan ki kreater, li konn tou, tou seki pe pase, li konn tou, me li'nn donn enn lokazion Mousa alayhi salam pou konvers avek li. Alor, pa kapav pran li dan enn fason literal. Nou pran enn lot lexanp, frer e ser an Islam. Dan Koran Sharif, Allah Taala pe dir ador li san okenn intermedier. Me si nou pran sa dan enn fason literal, nou pou donn Wahabi rezon, nou pou koumans dir, be pa gagn drwa pas par lintermedier profet, wali, et cetera. Alor, eski kapav pran sa dan so sans literal? Bann oulama finn montre nou ki pou explik Koran, bizin konn shane nuzul, sirkonstans revelasion bann verse. Bann kafir de Makka, zot ti dir, "O Muhammad, ale, to pe nek dir nou ador enn kreater, be pa fer nanye, nou aksepte pou ador li, me pou apros avek li, nou pou servi lintermedier bann idol kouma Lat, Uzza, Manat, Hubal, et cetera." Allah Taala fer desann ayat Koran Sharif ki ador li san okenn intermedier. Isi, kan pe dir san okenn intermedier, pe dir pa pas par lintermedier idol ki haram, ki pa permet dan Lislam. Alor, inn dir ador li san okenn intermedier, pa pas par lintermedier idol. Dan okenn ka, dan okenn ka, pa'nn dir pa pas par lintermedier profet, awliya Allah, et cetera. Alor, si nou pran li literal, kouma Kari Mansour mem finn vomi laverite, ki Sheikh Khalid finn koz zis kote literal, li pa interese pou klarifie lespri dimoun. Li, so travay, se fer fitna, divide and rule policy. Alor, si nou pran sa ayat la dan enn fason literal, nou pou dir ki intermedier bann profet, bann awliya Allah, pa gagn drwa. E nou pou egar dimoun. Dayer, bann Wahabi, se mem prinsip pou zot tir dimoun lor laverite. Zot kone ki ena dimoun pa konn sirkonstans revelasion bann verse, alor zot vini, zot pouri lespri dimoun avek zot bann konsepsion ki pa bon. Mem prinsip ki bann Wahabi ena, bann Ahbash osi ena parey. E Kari Mansour, apre enn lalit nob ki li ti amene kont bann Wahabi, mintnan li pe amenn mem rol ki Wahabi. Alor, frer e ser an Islam, seki nou'nn fer ou konpran ki kan dan sa hadis de Sahih Bukhari finn dir to pa kone, li pa dan enn sans literal. Kifer nou'nn met sa, nou'nn explike, parski Sheikh Khalid, kan li'nn explike, li pa'nn donn okenn klarifikasion e li'nn explik sa dan mem stil ki bann Wahabi explike pou detrir krwayans dan ilm-e ghaib Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se lakoz sa ki nou'nn met sa video la, nou'nn fer ou konpran ki li pe amenn mem rol ki bann Wahabi pe amene. Me an realite, bizin fer kouma Kari Mansour mem inn dir, kouma mazorite bann oulama fer. Zot inn explike, zot inn dir, zot inn tradir sa hadis de Sahih Bukhari, to pa kone, innaka la tadri, la ilma laka, zot inn explik sa, e apre zot inn explike ki Allah Taala anvi dir par sa. Si mo donn enn lexanp, mo dir enn dimoun koumsa, to pa kone kouma dimoun materyalis zordi, oubien to pa kone kouma dimoun tret zordi. Eski vedir ki sa dimoun la, li pena okenn konesans lor materyalis? Non. Se enn expresion, setadir ki mo pe met lanfaz lor sa parol la, mo pe dir dimoun, to pa kone kouma dimoun materyalis zordi. Sa pa vedir ki lot dimoun la, li pa kone. Li kone konsernan materyalis, me mo pe met lanfaz lor la. Mo dir enn dimoun, to pa kone kouma dimoun tret zordi. Sa pa vedir ki lot dimoun la, li pena konesans lor latraizon. Mo'nn anvi met lanfaz ki kouma bann dimoun tret. De la mem fason, kan Sheikh Khalid ti explik sa hadis la, so bi se detrir krwayans dan ilm-e ghaib Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E seki bien malonet de so par. Limem dan sa hadis la, li'nn dir ki bann ki ti pe gagn pouse depi la basin de Kawthar, bann farishta ti pe pous zot, li dir ti ena bann mounafik. E set fwa si, li pran mounafik avek sahaba, li rod met dan mem panie. Eski Sheikh Khalid Mo challenge twa, to pou kapav prouve ki sa bann ki'nn gagn pouse depi basin de Kawthar, zot bann ki'nn trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot finn amenn iman lor li e zot inn kit sa dounia la lor iman. Ziska to rant dan to kabar, to pa pou kapav amenn prev Sheikh Khalid, ni selwi ki lav to malpropte, le flush de larivier Sitron, Mansour Al-Kassar. Alor, sinon, kouma to pou explik sa hadith Tirmizi kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki dife Jahannam pa pou tous enn moukmin ki finn trouv mwa, ni li pou tous bann moukmin ki finn trouv bann moukmin ki finn trouv mwa? Setadir, dife Jahannam pa pou tous ni sahaba, ni tabi'in. Vwala dan ki fason de gran voler iman. De gran voler iman. Sheikh Khalid limem pe rod detrir krwayans lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Qari Mansour, li, apre ki li'nn amenn kantite prev lor ilm ghaib Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mintnan, li pe rod fer foste pas pou laverite, li pou et rekoni kom enn gran tret anver din Islam, anver Ahlus Sunnah wal Jamaah. Larealite, se ki kan ou explike, ou bizin donn klarifikasion. Kifer nou ena bann mufassir? Parski Koran la bizin klarifie, bizin explik kouma bizin. Kifer ena bann dimoun ki pe detay Koran, pe detay hadith, pe explik nou? Pou ki pena dout dan nou lespri, parski dout vinn depi shaytan, sertitid vinn depi Allah Taala. Se enn hadith moubarak de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa parol, "Innaka la tadri", pa kapav pran sa dan so sans literal. Bann oulama, Qari Mansour mem inn dir, inn explike ki Allah Taala pe rod dir par sa parol la. Li pa enn rezon pou rod krwar ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pena ilm ghaib. Pa'nn dir sa dan enn fason literal. Mo'nn pran lexanp depi Koran Sharif, mo'nn pran lexanp de lavi de sak zour, mo'nn explik ou, e mo espere ki sa explikasion ki'nn done la pou ranforsi ou iman lor ilm ghaib Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e pou protez ou iman kont bann gran voler iman, e nou fer dwa ki Allah Taala protez nou ziska nou dernie lesouf lor Sirat al-Mustaqim. Wa ma alayna illa al-balagh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.